Atu bia kan vun hal dingmi hi Australia Chin Community an president si. Siseh, tu bantukin aan caan tawite kan tuah dingmi thil kong halnak te na van tuah ca kai lawm. Atu hi Australian Chin Community min in Canberra ah Kawlram tanzung hmupa sin i kan duh lonak langhter dingah le CDM tuah sawm dingah a rami kan si. Cuti si cun hika i Canberra nan ratnak a ruang bik hi na kan chim ko hnga ma? A ruang bik a ngei ma? Si, tutan a ruang hi a ngei. Cu hlan zongah kan theih bantukin kan ram cu ralkap uknak ṭhalo nih a kan den ṭhan tikah he ti a lamkip in cawlcangh cio a si, ṭuan cio a si. Voi tampi protest kan tuah cang, hmunkip ah kan tuah. I tutan hi hika Australia ram chung ummi vialte, Kawl miphun vialte a bik in 88 generation minung pawl nih timhtuahnak ngei in Kawl ambassador pa kha voili tiang ca an pek. A phunphun in sawmnak an tuah ko nain atu tiang voikhat hmanh lehnak le biaruah khawhnak an um lo caah atu hi a donghnak bik bantukin a hnu bik last warning kan ti lai cu, cu bantukin hong au hnawh ṭhan dingah kan ratmi a si. Cuti si ahcun nihin ni kan rat, nan rak rat hnawhchanmi hi rak chuak hlah seh ta, zeitindah hnulei ah pehzulh ding in rian nan i timhmi um ma? Atu hi a hnu bik salai tiah kan u le hruaitu nih hin an timi si caah khan a biapi tukmi si caah kanmah zong Melbourne ah program tampi kan nei ko nain a biapi tukmi zawn kan phak cang caah tiah nu le pa tlawmpal te Chin miphun hrimhrim i tel ve lo kan duh lo caah kan rat ve mi a si i a ruang cu ka chim cia bantuk khan voi tampi an chawnh ca an kuat nain lehnak a tuah duh hna lo caah amah cu ralkap sitkhawngsi minung ralkap minung a si bak ti kha kan zumh i tutan ah hin kan auh lai lengah a rak chuak lai tiah ruahchannak kan nei. CDM tuah ding kan sawm lai. Mah cu i kan sawm khawh lo maw, a rak chuah lo maw, biaruahnak kan neih khawh lo si si ahcun social punishment tuah cang i au hnawh ding. Atu ka ca hi hi te bantukin kan tar tampi zong kan u le an kan mi um. Mah hi keimah nih ka van put ve mi si. A rannak in chuak cang ti kha si ko. Cu lawng si loin amah umnak in zong ah va kal in hi bantuk ca va tar va benh ding tiang kha timhtuahnak nei a si. Kan i lawm tuk. Melbourne in a ra tiah kan ra tiah na chim i Melbourne in hin a rak ra khomi Laimi nan tam ma? Cun Kawl pawl tah Melbourne a rami an um ma? Cun hika Canberra a ummi hi tah tam chuah dawh nan si ma tu hi? Kanmah Laimi Chinmi ti ahcun tuzan ah hin program kan neih ve caah minung tampi kan i sawm lo. Zeicahtiah cun CDM charity night ti hna le a dangdang CDM he pehtlai in cawlcanghnak tuzan zong ah seh, thaizing zong ah seh a nei ding kan si caah Chinmi cu van pakhat in kan ra. Cun kan unau hna Karen le a dang Kawl miphun hna kha van pahnih in le motor pumpak motor in a rak rami an um ve. Cun Sydney in bus in an ra lai, Canberra in an ra lai i timhtuahnak ahcun minung zanga hrawng kan si lai tiah kan zumh i minung zanga ca zong chuncaw timhtuah dingah timhlamhnak an ngei. Atu bantukin caan na vun kan pek ta kan i lawm. Si, kan i lawm tuk ve kan i zong.